ሃይ ሄርሜላ። ሃይ። ከመይ ውዒልኪ? እግዚኣብሔር ይመስገን። ሕራይ፣ ሎሚ እንታይ ክትምህርና? ፊደላት ግእዝ ትግርኛ። ሕራይ፣ እስከ ጀምርልና። ፊደላት ግእዝ ትግርኛ። ፊደላት ግእዝ ትግርኛ። ግእዝ ኣልፋቤት ትግርኛ። ግእዝ ኣልፋቤት ትግርኛ። ፊደላትና ንምሃሮም ንደቅና። ፊደላትና ንምሃሮም ንደቅና። Let's teach our kids our alphabet. Let's teach our kids our alphabet. እንስሳ ዘገዳም። እንስሳ ዘገዳም። Wild animals. Wild animals. ፊደላትና ንምሃሮም ንደቅና። ፊደላትና ንምሃሮም ንደቅና። ግእዝ ፊደላት። ግእዝ ፊደላት። Part 5. Part 5. ለ። ለ። ሉ። ሉ። ሊ። ሊ። ላ። ላ። ሌ። ሌ። ል። ል። ሎ። ሎ። ሊላ። ሊላ። Falcon. Falcon. Sitting falcon. ኮፍ ዝበለ ሊላ። Flying falcon. ዝነፍር ዘሎ ሊላ። Falcons are found all over Eritrea. ሊላ ኣብ መብዛሕትኡ ቦታ ናይ ኤርትራ ይርከብ። ረ። ረ። ሩ። ሩ። ሪ። ሪ። ራ። ራ። ሬ። ሬ። ር። ር። ሮ። ሮ። Raccoon. ራኩን። Raccoon. ራኩን። Raccoons are found in the USA. Raccoons are found in the USA. ጀ። ጀ። ጁ። ጁ። ጂ። ጂ። ጃ። ጃ። ጄ። ጄ። ጅ። ጅ። ጆ። ጆ። Jaguar. ጃጓር። Jaguar. ጃጓር። This picture was taken in Semenawi Bahri National Park. እዚ ስእሊ እዚ ኣብ ሰሜናዊ ባሕሪ ናሽናል ፓርክ ኣብ ኤርትራ ዝተሳእለ እዩ። በ። በ። ቡ። ቡ። ቢ። ቢ። ባ። ባ። ቤ። ቤ። ብ። ብ። ቦ። ቦ። ብዕራይ በረኻ። ብዕራይ በረኻ። Bison. ባይሰን። Bisons are found in the United States, Canada, and Mexico. ብዕራይ በረኻ ኣብ ሰሜን ኣሜሪካ፣ ኣብ ካናዳ፣ ኣብ ሜክሲኮ ብብዝሒ ይርከቡ። በ። በ። ቡ። ቡ። ቢ። ቢ። ባ። ባ። ቤ። ቤ። ብ። ብ። ቦ። ቦ። በቕሊ። በቕሊ። Mule. ሚውል። The offspring of a male donkey and a female horse is a mule. The offspring of a male donkey and a female horse is a mule. Mules are found in Eritrea. Mules are found in Eritrea. በቕሊ ናይ ተባዕታይ ኣድጊ ከምኡውን ኣንስተይቲ ፈረስ ዘርኢ እዩ። በቕሊ ናይ ተባዕታይ ኣድጊ ከምኡውን ኣንስተይቲ ፈረስ ዘርኢ እዩ። በቕሊ ኣብ ኤርትራ ይርከብ። በቕሊ ኣብ ኤሪትራ ይርከብ። በ። በ። ቡ። ቡ። ቢ። ቢ። ባ። ባ። ቤ። ቤ። ብ። ብ። ቦ። ቦ። በቕሊ። በቕሊ። ህኒ። ሂኒ። The offspring of a male horse and a female donkey is a hinny. The offspring of a male horse and a female donkey is hinny. Hinnies are found all over Eritrea. Hinnies are found all over Eritrea. በቕሊ ዘርኢ ናይ ተባዕታይ ፈረስ ከምኡውን ኣንስተይቲ ኣድጊ እዩ። በቕሊ ዘርኢ ናይ ተባዕታይ ፈረስ ከምኡውን ኣንስተይቲ ኣድጊ እዩ። በቕሊ ኣብ ኤርትራ ይርከብ። በቕሊ ኣብ ኤሪትራ ይርከብ። A. A male donkey and a female donkey produce a baby donkey foal. A male donkey and a female donkey produce a baby donkey foal. ተባዕታይ ኣድጊ ከምኡውን ኣንስተይቲ ኣድጊ ህፃን ኣድጊ ኢሉ ይፈርዩ። ተባዕታይ ኣድጊ ከምኡ እውን ኣንስተይቲ ኣድጊ ህፃን ኣድጊ ዕሉ ይፈርዩ። B. A male horse and a female horse produce a baby horse foal. A male horse and a female horse produce a baby horse foal. ተባዕታይ ፈረስ ከምኡውን ኣንስተይቲ ፈረስ ህፃን ፈረስ ኢሉ ይፈርዩ። ተባዕታይ ፈረስ ከምኡውን ኣንስተይቲ ፈረስ ህፃን ፈረስ ዒሉ ይፈርዩ። C. A male donkey and a female horse produce a baby mule. A male donkey and a female horse produce a baby mule. ተባዕታይ ኣድጊ ከምኡውን ኣንስተይቲ ፈረስ ህፃን በቕሊ ይፈርዩ። ተባዕታይ ኣድጊ ከምኡውን ኣንስተይቲ ፈረስ ህፃን በቕሊ ይፈርዩ። D. A male horse and a female donkey produce a baby hinny. A male horse and a female donkey produce a baby hinny. ተባዕታይ ፈረስ ከምኡውን ኣንስተይቲ ኣድጊ ህፃን በቕሊ ይፈርዩ። ተባዕታይ ፈረስ ከምኡውን ኣንስተይቲ ኣድጊ ህፃን በቕሊ ይፈርዩ። ኣንስተይቲ ፈረስ ተባዕታይ ኣድጊን በቕሊ ይወልዱ። ኣንስተይቲ ፈረስን ተባዕታይ ኣድግን በቕሊ ይወልዱ። ኣንስተይቲ ኣድጊን ተባዕታይ ፈረስን በቕሊ ሂኒ ይወልዱ። ኣንስተይቲ ኣድግን ተባዕታይ ፈረስን በቕሊ ሂኒ ይወልዱ። እንተኾነ ግን ኣባኺል ናቶም ህፃናት ክወልዱ ኣይኮኑን። እንተኾነ ግን ኣባቕል ናቶም ህፃናት ክወልዱ ኣይክእሉን። Both mules and hinnies are found in Eritrea. Both mules and hinnies are found in Eritrea. A female horse and a male donkey have a mule. A female donkey and a male horse have a hinny. A female horse and a male donkey have a mule. A female donkey and a male horse have a hinny. But hinnies and mules can't have babies of their own. They are sterile because they can't make sperm or eggs. But hinnies and mules cannot have baby of their own. They are sterile because they can't make sperm or eggs. They have trouble making sperm or eggs because their chromosomes don't match up well. They have trouble making sperm or eggs because their chromosomes don't match up well. ኣንስቲን ፈረስን ተባዕታይ ኣድጊን በቕሊ ይወልዱ። ኣንስተይቲ ፈረስን ተባዕታይ ኣድግን በቕሊ ይወልዱ። ኣንስተይቲ ኣድጊን ተባዕታይ ፈረስን በቕሊ ሂኒ ይወልዱ። ኣንስተይቲ ኣድግን ተባዕታይ ፈረስን በቕሊ ሂኒ ይወልዱ። እንተኾነ ግን ኣባኺል ናቶም ህፃናት ክወልዱ ኣይክእሉን። እንተኾነ ግን ኣባቕል ናቶም ህፃናት ክወልዱ ኣይክእሉን። የ፣ የ፣ ዩ፣ ዩ፣ ይ፣ ይ፣ ያ፣ ያ፣ የ፣ የ፣ ይ፣ ይ፣ ዮ፣ ዮ፣ ያክ። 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 Yaks are found in Asia, India, Myanmar, Mongolia, and Russia. ያክስ ኣብ ኤሽያ ብዝያዳ ይርከቡ። ኣብ ኢንድያ፣ ማይናማር፣ ኣብ ሞንጎልያ፣ ኣብ ራሽያ ኣብኡታት ይርከቡ። ኣብ ኤርትራ ግን ፈጺሞም የለውን ያክ። ጸ፣ ጸ፣ ጹ፣ ጹ፣ ጺ፣ ጺ፣ ጻ፣ ጻ፣ ጼ፣ ጼ፣ ጽ፣ ጽ፣ ጾ፣ ጾ፣ ጻጸ። ጻጸ። Ant. Ant. Ants are found all over Eritrea. ጻጸ ኣብ መላእ ኤርትራ ይርከብ። ጸ፣ ጸ፣ ጹ፣ ጹ፣ ጺ፣ ጺ፣ ጻ፣ ጻ፣ ጼ፣ ጼ፣ ጽ፣ ጽ፣ ጾ፣ ጾ። ጽምብላሊዕ። ጽምብላሊዕ። Butterfly. Butterfly. This is an Eritrean stamp of butterflies and moths of the world. እዚ ትርእይዎ ዘለኹም ናይ ኤርትራ ስታምፕ እዩ ንሜይል ትገብረሉ። ናይ ባተርፍላይን ናይ ሞትን እዩ ዘሎ። ግን ኣብ ኤርትራ ዋላ ነቲ ሞት ጽምብላሊዕ ኢና ንብሎ፣ ነቲ ባተርፍላይ እውን ጽምብላሊዕ ኢና ንብሎ። ጸ፣ ጸ፣ ጹ፣ ጹ፣ ጺ፣ ጺ፣ ጻ፣ ጻ፣ ጼ፣ ጼ፣ ጽ፣ ጽ፣ ጾ፣ ጾ። ጽምብላሊዕ። ጽምብላሊዕ። Moth. ሞት። Moths are found all over Eritrea. እዚ ጽምብላሊዕ እዚ፣ እዚ ሞት ኣብ ሙሉእ ኤርትራ፣ መላእ ኤርትራ ይርከብ። ቨ፣ ቨ፣ ቩ፣ ቩ፣ ቪ፣ ቪ፣ ቫ፣ ቫ፣ ቬ፣ ቬ፣ ቭ፣ ቭ፣ ቮ፣ ቮ። Beaver. ቪቨር። Beaver. ቢቨር። Beavers are found in North America. ቢቨር ኣብ ሰሜን ኣሜሪካ ይርከቡ። ኸ፣ ኸ፣ ኹ፣ ኹ፣ ኺ፣ ኺ፣ ኻ፣ ኻ፣ ኼ፣ ኼ፣ ኽ፣ ኽ፣ ኾ፣ ኾ። ኳኽ። ኳኽ። Crow. Crow. Crows are found in Keren, Senhit Province, Eritrea. እዛ ስእሊ ንሪኣ ኣብ ከረን ኣብ ኣውራጃ ሰንሒት ኣብ ኤርትራ ዝተሳእለት እያ። እዚ ኳኽ ኣብ ርእሲ እቲ ግመል ኮፍ ኢሉ ንሪኦ። ጨ፣ ጨ፣ ጩ፣ ጩ፣ ጪ፣ ጪ፣ ጫ፣ ጫ፣ ጬ፣ ጬ፣ ጭ፣ ጭ፣ ጮ፣ ጮ። ጫቑዊት። ጫቑዊት። Chick. ቺክ። ጨቃዊት። ጨቃዊት። Chicks. ቺክስ። ሓንቲ እንድሕር ኮይና ጫቑዊት ንብላ። ካብ ሓንቲ ዝበዝሐ ክልተ ሰለስተ እንድሕር ኮይነን ከዓ ጨቃዊት ንብለን። ንፍዕቲ እዛ ጓለ ሄርሜላ፣ ናይ ብሓቂ ጽቡቕ ምሂርክና። እግዚኣብሔር ይባርኪ። ብዙሕ ነመስግነኪ። Thank you, thank you። እግዚኣብሔር ይባርኪ። Thank you ሄርሜላ ጓለይ። ብረኽቲ፣ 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 ብረኽቲ።